بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Aijja 29 tarík Me 2020, cúkkurbar. Arkan Times ottu añí onorar bái Jafor Arkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Foila cúrut hoiyum de ki, Bormar mazé hon hálot ókkol soler de hínor babote, ar duniyadariye Bormar mazé ki nozor ókkol raikké de hínor uore, ar oinno dec ókkole keén keén gorédde nizor decólla buli. Bormar mazé Mog zatiye añárar Arkanor mazé añárar Rohingya loiyaré fúañti táki de héçe bútore añára beggúne hoói de ki Mog adde Rohingya zati ín beggúne Arkanor hókdar. Mogor onora añára beggúne hoói fari de ki Mog ókkole añáráre hoddúr noforot ókkol goré de híyan. Inor mazé nozai, Mog ókkolottu hoilla right ókkol Bormar mazé asé de híyan beggúne hoói fari añára, Mog ókkolottu furussat complete right táki, hók táki baade yó tará hoilla gorí larái ókkol gorér. Zeilla niki Rasijongor elakar mazé aijja yó Mog bagi ókkole gáñthi ekká dare mari diyé, gáñthi ekká dare mari diyé de héçe 10 zon foijjonto fulic, ar uggúa foribar, family, ar uggúa gura fua só háñzi giyé goi. Héçe híyanor mazé aijja hommikká mua, Bormar governmentor fulic ókkol, military ókkol hom accíl de híyanolla buli. Ítara ki goijjé, 200 foijjonto Mog bagir party ókkol zaiyóre binna 500 baze, aijja 29 tarikor 500 baze zaiyóre ítarare héntu háñzai felaiyé ar gáñthire nista nabuz gorí felaiyé. Híya baade Mog ókkolor bútore militaryr mazé ham gorí faredde, militaryr mazé ham goríyore Rohingya zatire ódode zulum adde dóngco goijjé de héçe bútottu sairgúa militaryr bútottu Mog bagir sáñt dibálla buli nizor sái saman ziín accíl iín beggín loiyóre dái giyé goi, Mog bagir héçe zaiyóre hítarar loiyóre sáñti mili giyé goi. Ze októt mili giyé goi, e októr mazé, e októ iínor mazé hoódde ki, Bormar uore ódode Bormaye genocideor zulum goijjé de hínor gobá dibálla buli hoiyóre, héçe ze októr mazé ki 2017 mazé mamela ókkol óiyore aiccé, Rohingyar uore kiyamotor nomuna genocideor zulum ze októt niki gorá cúru goijjé, hé októ híbar mazé 30 zon foijjonto gura gara fuain loiyóite, maiyafuain loiyóite, manúic ókkolore mari felaiyé de hínor hítara nize baze gobá ókkol dedde asé. Aijja taráttu complete right táki baade yó, right táki baade aró ki asé, híte nize baze, hítara nize baze militaryr mazé, yani Bormar governmentor saisoi ze boni faijjé, héçe arekbar Bormar governmentor military ye boni faijjé. Tóile ítarattu hoddúr hók be, hoddúr asé de yián añára beggúne hoói fari de mutabek, aijja hók táki militaryr hamot góli baade yó ódode Mog bagille sáñt dibálla buli hítara neiliyére, daiyére Mog bagir héçe aigiyé goi. Hítara hoilla sáñt de, ki sáñt de, zeilla niki yar age hoil, 2020 mazé añára Arkanore alok gorim buli hoiyére, alok de asé, añára declare dim buli hoiyére, ekkán Arkan diyanore dec banaiyum buli hoiyére, declare dil de hé mutabek zeilla niki ehón manúic ókkolottu Bormar government zalimore zeilla giya niki diya fore, tax ókkol niki diya fore, sodor ókkolottu, dhoóñr dhoóñr ham goróiya ókkolottu, héilla ódode Mog bagi ókkolore complete saf sutura gorí ítarare diya fore de yián hoi faro. Aró héçe zodi honó ekkán bisar asar ówa fore de óite gile foijjonto bisar asar hín Mog bagir dara asé, bisar asar gorá ba fore, ehónor thaim okto héilla aigiyé. Hítarar target, hítara ziyán loiyé, híyanor mazé hítara thiki asé, hítara híyanor mazé basi tákibo, hítarar kucíc hítara gorát tákibo. Tóile hítara gorát tákibo de híyanor mazé añára Rohingya zatire ki goríbo, ki no goríbo, híyan añára yar age dóri añárare gorí accíl de hé mutabek óite gile añárare Mog bagi yó, Mog zati yó, honó cánti no dibo, añárare nitti utti. Hítara hár thaimor mazé yar age zeilla niki kolonir zindigir mazé, gulamir zindigir mazé rakkír, héilla ódode rakíbo de, bolke híyattun aró obottor gorí felaibo de, yiánore añárattu beggúnottú báfa asé. Hé hotálla buli, añárattún hon hálotor mazé hoilla goríyére añárar kuwot añára keéngorí doro gorí, añárar kuwotor mazé añárattú ki gorón saá de, yiánor mazé añárattú báfon saá, kiyólla duniyadariye añárar uore nozor diyé buli hoiyére, onora, zibá niki IIMM, Nicholas Koumjian asé de, íba ekkeda asé, ki buli hoó de alafi, alafi, Bormar ekkeda alafi mani ekkeda asé, yáni kuittai doniri, uggúa manúicoré bicí matat dóite gile, no matat dóite gile, manúic íbaré fisóttu oñl uggúa kuitta maribó. Yáni tui de asé saá ekká héng goiyóre, héng goiyóre ki gorí kuitta diyére hoó de ki, añára tuáñr uzu nozor di raikkí, añára tuáñr uzu kiyal di raikkí, diyan di raikkí. Zedúkkun niki tuáñra goródde zulum ókkol, zulum ókkol, ín beggúnor uzu, añára híinoré beggúnoré notice gorír, híin beggúnoré lekí felair, híin beggúnoré añárattú ziyán gorá foré híyan goríbolla buli, tuáñra goródde zulum ókkol, híinor uzu añára nozor di, kiyal di, diyan diyére añára ham gorí zair. Tuáñra de asé goródde híinor mazé, tuáñra eilla no raijjó de ki, korona vairusor hálot aigiyé goi, duniyadari ocántir mazé, fura world e face goródde ekkán perecani aiccé de, híyanor mazé añára híinoré fore felaiyí, ó Borma, héen no thaijjó, héen hoiyére ekkeda asé húciyari nama, Nicholas Koumjian hoó de íbaye, IIMM or de asé, zibá niki zimmadar boinné híbaye, zibá uggúa de asé Bormalla buli azadir tahkik team buli hoiyére, zibá niki kúlamela Bormalla azadi gorí fare fán buli hoiyére, UN ottú de asé zibá uggúa gorí dil híbaye nozor raké buli hoór, héilla hoiyére ekkeda asé poster lekké de dahá giyé. Arekkán óiye de ki, ziín niki Indonesiar mazé, héilla Malaysiar mazé, Thailandor mazé, zaga bazaga ókkolor mazé bút loiyére manúic ókkol zargói de híinor uore. Héçe beggílin Rohingya buli hoiyére, Rohingyar ekkeda, Rohingyar uore de sirif Rohingya buli hoi hoiyére duniyadarittú ekkeda noforot adde hekarot nozor ekkeda ziyán niki foida ói aiyér. Híyanor mazé hoó de Rohingyar de asé activist ókkole, Rohingyar de asé ziín niki dekédde, híinoré dekédde hálot ókkol híine ekkán nozor diyére hoó de ki, hoó de héçe bútore, Indonesia de iye hoiye mutafek, Bangladecor manúic ó bicí asé, cótkara oddók Bangladecor manúic óile ar kessú Rohingya táke de. Tóile hé októr mazé tuáñra húde bút loiyére manúic hodún honómikká zadde óito gile, honókka kessú adde óito gile, húde Rohingyar uzu kiyólla nozor do héen hoiyére. Tóile ar ekkeda hotá onora dekódde hé mutafek, zeilla niki zulumkar China adde India. Duniyadarir uore ítara hoilla gobdarai ókkol, gañrai ókkol gorér, Bormar zalim genocide or zulum gorédde zalim government or hítara complete sáñt dedde dehá zar. Sáñt dedde hé mutafek hítarar uore añárattú hár time or mazé diyan adde kiyal raká foré de hétolla buli hítarar ekkeda border or mazé, China adde Indiar border or mazé tara hodún moidani elaka, moidani zaga, murailla zaga, honó ekkeda híinor giya nái de héilla mutafek, kimot nái de héilla mutafek, nizor zominolla aijja de asé keéng gorér hoilla goríyére hítara fight ókkol goríbolla buli, tara de asé ekkeda hoilla mukabela óibolla buli ekkeda giya óiyére, yáni uggúa fúçi uçe fán goríyére héilla uggúa fúçi uçibar nozor aizar gorí dehá zar. Kiyólla Chainar héça ottún ó dhoóñr dhoóñr tank gari ókkol, dhoilla bodhoilla larar sai samana ókkol, Indiar héça ottún ó. Aijja ín beggín kiyólla gorédde, sirif nizor zominolla, nizor hókolla. Toi hítara ede hoó mozin, yar age yó héilla kisim bekisimor héilla giya ókkol uçiyére accíl, dhamakka ókkol, héilla mamela ókkol, hoijja ókkol, fozzat ókkol, gura gara. Ehón inor mazé yó Chainar president adde Indiar president e, prodhanmontri ziba niki Narendra Modi asé, íte adde, uite Chainar híte, tara tara uggúa de asé hotábattára soler, zinor niki milamilci ói zai boilla ekkeda de asé mamela ói uçiye, edde híyanore hoilla goríyore de niki cántit aní faribálla. Toi uggúa nizor hókolla buli, nizor decólla buli, héilla gorí gorí aiyér diya. Tóile añára Rohingya koumor uore hodún zaga ba zagattú dhoilla bodhoilla, galali, salali, video ókkol neeliyére aiyér de asé. Iín Allar rahámot, Allarottú de feçádde. Manúic ókkol híinor zoriya banaiyére. Ki hotálla? Rohingya zatire yad gorái dibálla. Tuáñrattún ó dec asé, tuáñrar decór mazé tuáñra zaibóilla, tuáñra hoilla gorí kucíc goríba de híyanore goró. Bidecór mazé duan ekkán gorí faijjó de, íte arekkán goríbolla kucíc goródde manúic híinor uzu diyan di kiyal dibálla buli, húciyari táibálla buli, kiyólla añárar Rohingya zatittú honóggua maincé zodi honókkada kessú galali salali gorí uillé uá, ekkí gorí gas sam fure. Añárattú ekkí gorí fure de. Mogor oinno koum, oinno zati ziín niki asé, híinottú Hoilla gorí fure buli hoilé, zodi honókkeda decór manúicor nam dóriyeré tuñí uggúa galali gorí soó. Tuáñroré hoto dhoilla, hoto kisímor tuáñroré de asé ethék ókkol, tuáñre goríbolla kucíc goríbo de. Mogor añára Rohingya zatiré galali gorón mani, ekkí gorí añáráttu de asé essátolla, cón 3, 4, 5 minitólla, gaa sam furi uçé, híya baade de, ó añáráttu dec nái de hétolla ar iyá añáráttu iín fúna foredde, Allar mazé bisar goríbo. Ó alhamdulillah, Allar bisar goríbo. Mogor de asé tuáñráttu begairot boniyeré de asé añáráttu añárar zindigi iínor de asé eilla mazé céc gorá foribó. Yíanoré kiyal diya foribó. Hár thaimor mazé, hár woktór mazé añáráre kisím bekisímor dhoilla boilla dec bidecór manúic ókkolor torfóttu galali goríyeré kisím bekisímor hotá ókkol, hate speech ókkol, noforot gorí eilla hodún hotábattára ókkol óiyer uçí aiyé de híinor mazé ó wokto foijjonto añáráttu juab nodon sá, zetókkon foijjonto añára añárar decólla buli añárar hók añára loi no fari, añárar right añára loi no fari, etodin foijjonto. Ze wokto loi félai faijjum, hé woktor mazé oñl uggúa engorí tuli loiya, híbare uldha báñgiyeré beha gorí diba héilla wokto aái zaiboi. Mogor ehón beggín añára bidecór arekzonor háisot, arekzonor de asé meheman boniyeré solir de yíanolla wokto ibár mazé zeto añára juab diyum, eto híinor de asé aró noforoti ókkol félai aibó. Añárálla buli añáráre noforot gorá, añáráre hínsa gorí hotábattára ókkol hoói aiyé de híin mani ki Allar torfóttu héilla uggúa manúic, hóram manúic ók, gom manúic ók, de feçáiyeré hítarar áta añárar uzu, añáráttu gairot gole fán, gairot gorí dibar keda asé, mouka diyeré aiyé de. Híinor zoriya óile añáráttu kiyal adde húciyar gorón sá buli hoiyeré aññí céc goríyum. Añáráttu añárar ki zorurot de, ki óile añára de asé right faiyum de. Yíanor mazé onorá añára beggínottú nozor don sá, kiyal don sá, Allar mazé insán zati hísabe beggínoré akol demak diyé, híinoré fúde nizor sífuaret adde tejarotor mazé, nizor ham horosor mazé hóssa goríbolla no, age nizor kúñça zibá asé, híbaré yó thík goríbolla estemal goró. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.